le recrachement des doublures dans la cendre des monts morts. À la surface du silence, corps, bord, bloc, et remuement des braises dans le bûcher de ce corps qui se dresse dans l'expiation du langage où la gueule rogne le cordon nourricier de la matière noire. Et également des succions de cette matière dans la ventouse carbonisée du sac d'ombre. Comme ce nœud de sang sur l'échiquier des rêves sans lumière, où le fou rouge crame sa case et ouvre son gouffre. Étreinte du roi mort dans sa reine froide, étreinte déchirante de l'absence dans le vide de la reine, élevée des douleurs au chapelet des nerfs où perle le cristal des peines. Litanie circulaire, bruissement des prières et accouchement des cieux au rouleau des mots morts. Écrasement des étoiles à l'enfournement des brasiers dans le baiser gluant de la néante. Et derrière la néante, il y a l'ombre. Et derrière l'ombre qui dévore, il y a le trou noir qui s'étoile dans la cavité de la vie. La passe et le passage, ce sas où s'échine l'ombre, et des remuements infinis qui tournent dans les ferrets de la gueule, cloués à ce crâne de mort. Parure d'éternité, orbite vide au puits de l'immobilité, et miroir de la lumière noire qui mange la vie basse à l'étiage de son manchon de dégorgement, et s'écraser dans la glace des profondeurs, et se glisser dans la coulée noire des matières brûlées. C'est la désincarcération de l'abîme qui commence. Et c'est le soulèvement des cages aux 10 000 vents de la croix des supplices pour suspendre la vie au-dessus des gouffres du corps. Car il faut abreuver la bête pour la ruiner. Et moudre la croix à la râpe des cygnes où des myriades de corps disparaissent dans les cendres de la cendre. Et exfiltrer le mort du corps en tirant la langue, ce poulpe de mou de la bouche, et un corps comme un cygne, et mis à mort comme un corps, et un mort comme un blanc, et donne ta langue au mort, et casse-toi de ce néant où tu n'es jamais né, et les fragments de nuit tombent du soleil noir, et la suceuse d'ombre avale sa langue, et le sang ouvert du miroir éclate l'œil blanc descendu aux confins de son origine. Et le brandon dilate la coulée du crâne carbonisé des masques de la face sans visage comme un jeu de mots tiré d'un jeu de mort. Et un écartèlement d'ombre noire couvre l'espace glissé dans la nuit sans fin, à l'ouverture béante d'une fin de monde où brûle la surface comme des remuements de cendres sur l'écume des bouchées doubles de la langue des morts. Et la tête de mort travaille au corps, et la fin des corps sera la fin du néant regagné par toute l'espèce humaine. Et enfin, la membrane solaire du réel absolu flottera à la surface vivante de la Terre, à même le chaos de l'éternité de l'archaïque lumière dans la naissance des mondes. Et maintenant, il faut implanter des brandons d'être dans les corps et secouer ces corps brasiers afin d'en faire tomber la matière brûlée au centre de la membrane noire de la conscience sans langue. Et marcher à 4 pattes dans l'éternité, car un corps est né pour lancer un appel au centre de la conscience, car un mort est né pour lancer son agonie au centre du vide. Et un cri crève la langue, comme un cri de cygne qui se glisse dans son ombre pour ne plus ressortir de cet anéantissement où se recompose l'abîme des matières, là où le crâne crache le sang de cette langue. Car cette langue porte tous les crimes et tous les stigmates de l'origine. Et l'origine est ce crime même.
et cette poche d'ombre traverse la porte de pierre de l'invisible, où se mange le seuil entre la dévoration immobile du silence et le floc du dégueulement des entrailles. Entre l'expulsion de la langue et le déchiffrement aveugle des signes déchirés, des crevasses du vide, où gît l'être né du sas des abîmes. Ce manchon de barbaque retourné du néant, danse des singes, grille des guenons, où Dieu chute et traverse le trou du non-être dans la lutte des morts pour se débattre et ruminer le trou de cette expulsion définitive où tourne la roue des suppliciés de la lumière noire comme des saccades de spasmes où se convulsent les guenilles. Et les momies vides des mots s'écoulent sous l'eau noire des miroitements de la conscience. Là où le crâne recrache ses doublures dans le grouillement des cocons de ce vide, où se verminent les vitraux de l'envers. Matrice béante des signes dans la floraison gluante de la membrane de la langue mère. Là où se glapit la glaise, au clapet d'éclats, cri des croix où s'irise le vide, nid de boue noire, buée de bulles dans les anneaux d'enroulement de la bouche, où se craquelle l'iceberg des nerfs. Lézardes du crâne, cratères de glace et coulées du vide au ventre béant des bas-fonds qui raclent la lie des langues. Essaim des douleurs au charpie du dedans, brouhaha des râles au mortier des morts, niche de cendres aux pétales de neige, au bord de la bouche, la prière des morts, la rumination des corps, où la poche de lumière noire mâche les cristaux d'ombre de sa langue. Mors-la, crève-la, et crache-la dans le vide du non-être. Et l'ombre déambule dans l'éternité des mondes morts. Et la tête éclate dans son trou d'aveuglement. Et un tremblement de la langue de sang, comme un secouement de terre noire où s'ouvrent les nerfs du non-être, à la réanimation de la croix, où la succion interne de la gueule débarde la carne, réversion de l'espace à sa suffocation première, comme un retournement entier revenu à l'endroit de son gouffre de corps, dans l'étoile sans fin de l'aspiration. Spasme des orages, où le chaos ouvre sa pente, ce trou de douleur où craillent des cris de mort. Là où chaque mot est un mal qui suppure comme un clou de néant dans la langue. Membrane noire de l'infini chapelet des mots morts, comme des vides gavés de matière noire. Trou de cendre, sans lumière, sans cœur, sans être-té. Et qui remue la langue, la perd. Et remuer le langage, c'est remuer le grelot d'une pensée mort-née dans le pocher de la tête où se creuse l'orbite du non-être. Et un trou dans le miroir ouvre la source de l'œil au puits béant de l'origine. Cette blessure dans l'aveuglement des corps lancés dans l'arc du vide. Et qui veut vivre doit recracher ses morts et les maintenir dans le manchon du rituel afin qu'ils cessent d'en sortir. Et l'expiation ne peut se faire sans sortir le trou du dedans. Foudre à la faille, au creux des confins. Bulle de l'œil blanc où cahote le déchiquetage des signes. Sur une litière de terre retournée des fibres de la douleur. Là où tombe le totem de la croix, et où la roue moue son trou, ce tour de fou où le trou pouffe à l'écrou de sa soupe, et où le souffle court, flou sa moue soumise au sous-trou, ce cou mou de tout et de son double qui remue la queue au trou comme un trou fourré dans ce coup de tourbe, et où, sans tête, sans tronc, sans rien du tout que ce glou-glou gluant qui flotte sur le vertige inné de son néant. Et au fond du corps, le brouhaha du rire des morts. Car, dans le non-monde, qui parate les morts peut en mancher le beurre.
Et la croix chavire à la naissance du mordant, comme un anneau de sang au bouche à bouche des doubles qui entrebâille le bulbe gluant de l'ombre nourricière. Une ombre qui suce la bouche jusqu'aux éclats de crâne. Cœur de la croix dont le signe aspire et avale l'étoilement de la plaie entière. Et ôte, un à un, les clous des spires du pire, spirale du mal. Et mal d'être se gouffre où tournoient les cendres à l'envers des bas-fonds déchirés du goulot des chairs. Boulet des silences, lit des langues, amères, âcres, dans la sève liquéfiée des nerfs où la gouaille vrille les barbotements de l'horreur. Morceau de mort, où le néant distille l'embryon pour en faire l'élixir de sa propre démultiplication infinie dans la carne du corps sans corps. Et greffe du gorgement aux mi-morts, mi-vivants, où gisent des visages de mort, des yeux de mort, des paupières refermées afin de les réouvrir dans la fente d'ombre de la mi-vie, mi-mort. Doigts glacés, bras roides, jambes vides dans la course du vide, et remplir un tronc avec toute la triperie palpitante des organes qui baignent dans la nacre des nerfs. Greffons à l'infini dans le mixage du néant, comme une résurrection permanente des morts. Des pans de réincarnation en plein régime dans la barbaque intensive, une mi-vie éternelle à l'enfin. Et ensuite, tous ces cadavres dansants vont pouvoir jouir, à même tous les greffons remués comme les grelots de la danse des morts, et baiser la vie, la mort, dans la mort, la vie. Danse des loques, comme des enveloppes de cendres au soufflet craché de la cour froide, soute de cendres dans les radotements du crâne, peau de suie de sa gaine de nerfs, et pantins de langue où les mots morts soulèvent le corps, à même l'aspiration des ombres, dans leur mise en marche, aux ruées sans fin des dégueulements de la matière. Les gémissements de la conscience, où tourne la roue des râles, là où le momifié suffoque dans la poche de sa langue aveugle. Sac de nuit éternisé dans l'écartèlement de son vide au mortier des broyades. Et la doublure tourne sa langue dans la gamelle. Et ensuite, elle la crache sur la membrane de l'œil blanc. Et enfin, l'œil blanc avale sa bouchée noire. Sur un tendon de sang, roule au boulet du gorgeon de fond de gueule, où l'ombre broie la bouche dans ce sang tiré du recrachement de la langue, ce battement du trou, où se creuse le cru, où se roule la bête, et où le corps porte sur son dos de vide le tendon béant de sa douleur. Car sans langue, le corps tombe. L'orque de plaie au chaos totem du soleil noir, à la naissance de l'envers, à la succion du vertige où s'écrase la matière, lambeau de carne à la croix du néant, à fendre le centre et pas fond de l'extrême bord, où le corps se tord, déchire sa bouche, serre le cœur, soulève l'orage et foie la terre de ses mains fantômes au cri des raclages. Il faut tuer le mort qui bouge encore. Et dans la nasse de l'affre, il y a l'état écrasé de l'aveuglement dans les dislocations de la lumière qui s'auto-dévore aux confins des échos d'ombre sans fond de l'œil blanc retourné dans la membrane de l'envers. Là où les morts creusent un déluge de matière noire, là où le trou de la bouche retourne le baiser d'ombre dans la bouche glacée du néant. Totem de mort, crâne sur cage et crâne sur crâne. Amante du vide, amant du rien, et crever le sol pour y enfouir les derniers mots de l'Ixième. Là où les doublures jactent au bord du corps et bavassent au bord du mort. À même ce fond de gueule où palpite le brandon brasillant du dernier éclat d'être. La nourriture des mots, la nourriture des morts, et se nourrir des derniers mots du mort. Et totems de lumière noire plantés dans le néant du corps, mot sur mot, mort sur mort,
Mots morts, mormeaux de cendres, corps froids, cadavre sur cadavre, comme des agonies remuées dans l'écuelle de la conscience. Derrière l'ombre, où se traîne la doublure accouchée au néant du tendon de sa langue, qui touille le trou repu au repas des morts. Cristaux d'écrou et flux de glu noir au rythme de la dévoration de la chair. Là où se mange la barbaque, à même le totem de la douleur, dans le signe de la croix de flamme. Avale, recrache et réavale sa méduse d'eau de langue dans la succion glissée du crachat qui s'enfonce au cœur, afin d'y accepter l'envers du corps éternisé dans le tournoiement de la lumière noire de ce trépant totem qui creuse et fort et soulève les corps au centre de la trouée du non-être. Et extrême onction au bord du corps, là où l'ombre s'effondre sous la cendre des mots morts, afin d'y reconstituer le sac vide de son corps écartelé au cercle arachnéen de l'immobilité. Crâne de cristal aux larmes de glace traversées par tous les vents du néant. Partage le pain, cuve le vin, et crève ta croix dans les échos d'ombre de ton gouffre. Et gobe tout, car dans le néant, tout se gobe. Écho de feu, cocon de flamme, d'âtre à être dans la caverne retournée d'un trou noir. L'enfantement de la croix par la Vierge sans fente et infante de cette croix sans ombre qui brûle sur le bûcher de l'éternité du totem noir des douleurs de cette mise à bas, sans fin ni commencement, sans langue, sans lumière, sans monde, comme un néant immobile au centre de la nuit, comme un silence dans l'éternité. Et sous la tutelle des morts, le cycle va au vide, et le vide revient toujours. Et les racines blanches se gorgent de la surface. Et le corps, au bol d'ombre, au néant inné, double sa bouche et roule sa langue. Le don du corps, le don du mort, et les ardes de lumière où les corps tournent la langue pour en monter la foudre et ses orages, et remuer les doublures des doubles à naître comme des ombres qui tissent les filaments de leurs enfantements. Corps, linge de plainte, drap de gémissement, saccade des signes à la crémation des totems, où brûle l'insomnie des morts qui se relèvent toujours au centre vide de la conscience, afin de vomir les cendres des états noirs de l'anti-lumière où se tient le désêtré de sa matière. Chaque totem naît de la conscience pour se dresser dans le non-être. Là où le néant n'est qu'une poche d'ombre gonflée au point nul de l'inexistence. Et être doublure d'ombre dans le vide carbonisé de la langue. Là où la langue remue son non-monde afin d'y glisser la barbaque entière. Et c'est là où il n'y a rien que tournent les rouages dressés de l'âge noir. Et en faire de la matière, et enfermement à même l'extinction de la lumière, et gire dans cette macération de suffoquer. Et le verbe de nuit apocalypse la genèse de ce néant, et la bonde éclate la chute des plaies. Là où le non-être doit rendre son néant, et des déferlements d'ombre se succèdent comme des stases, comme des saccades de corps aveugles qui agonisent la vie à même son écrasement. Morbac d'humanité simiesque dans le brouillement de l'histoire, au creusement de la matière vivante, aux galeries de lumière noire, brûlure d'antivie, où nul n'efface le signe de mort noire. Gouffre des morts, où la blessure des cygnes mange la carne béante pour vider la plaie au centre des éclats. Fissure verticale, fente de silence au filament des corps, et cratères des recrachements sous les miroitements des matrices de la suffocation première. Et un greffon attend son tour pour regagner son trou de clous.
et porter la croix de l'autre sur le dos vide de son origine, et s'enfoncer dans le cheminement. Crâne dans la croisée du néant, où gît le troisième œil retourné dans sa palme blanche, où crame la pupille fixe du soleil noir. Et les voyants brûlent de leur propre lumière au milieu des myriades de milliards de corps d'ombre qui absorbent la surface dans l'atroce succion de cette lumière. Et sainteté aux envers, dégueulement des gaines d'ombre, croix de cendre, grille des cris sur le déchirement des crevasses où s'enfourne l'avalement des corps. Et les morcellements de la conscience où s'emportent les cristaux claireux des rêves sans lumière. Et trous d'ombre dans le sommeil de la pierre où se jette le corps de cette ombre. Et votre manuscrit sera détruit, là où il n'y a rien, dans la gamelle des mots morts, là où le néant creuse les cendres tombées des corps. Bord de bloc, au billard du vide, nasse de glace, sas de rage, aux masses de glas où s'enragent les coups de clous. Et perdre ses forces, et perdre son corps glissé dans la coulisse des roulis de la lumière noire. Effalement dans la fente du lâcher-prise où se retourne le cristal des méandres de la faille. Delta de l'envers sous les floraisons de l'anneau d'ombre, corolle de givre, comme des cristaux de sang dans l'arborescence des confins. Et qui vaque au vide vers son corps aux dernières cartouches du troisième livre des morts. Et se love dans l'œuf noir, sans miroir, sans source, au murmure du vent où s'ouvre la rumeur. Et la paupière de pierre se referme dans la terre noire. Et les mâchoires d'ombre de la terre noire ruminent le sang-corps sous les pas de sable du désert. Et à la fin du visage, la face se referme dans son masque mortuaire, comme un effacement dans l'anti-miroir de l'angle mort des absences, comme un endroit retourné de l'envers à l'état fixe de la matière, où se minéralise l'autre côté de l'aveuglement, sur le lit vide du réavalement des douleurs. Car, derrière la vie, il y a le mal du masque de mort où remonte le pire, ce puits de peine où s'épuise le corps. Écrit au pire, étoupie de ce pire, roue brûlée dans l'arbre décharné sous les eaux du miroir, où la bouche taste le sang noir des ruissellements du sac de carne qui se vide par la gueule, et des atomes de force noire tombent comme des particules de nuit dans le débordement des corps, comme des rêvassements de la matière, et roue levée dans la nuit des consciences, où tourne le mal et ses douleurs comme un taux de néant. Un étau d'éclatement au tournis du non-être où règne la course des rats de la conscience. Et le rouage tourne sur son clou de croix. Chevron du tronc, madrier de cygne, et billot d'écrasement à la poutre de l'œil où gît le joug. Et le fourmillement des mots morts où suffoque la surface de la vie. Et la tête de mort blanche dégueule la coulée brouillante de ses morts vagues dans les cratères de son propre anéantissement. Ce démembrement permanent du règne des corps où agonise l'anneau de lumière. Blé de suaire, au fin mai d'une langue noire, tournis des corps aux mots morts où se tisse le barbotement des rats. À ton dos ouvert, la place du mort. Au roulis des algues de langue, l'eau de corps, l'eau de mort, où pendouille le point du non-retour. Et l'ombre saupoudre la cendre des sous-mondes. Et l'appel au bord, elle le pire, prise et emprise, et trime pour recracher sa pitance. Cloque d'air, poche de sang, au cœur arrêté, à même l'amnésie des miroirs, de la langue écrasée sur le miroir de la bouche, et se débattre dans le sac des mânes, où ça brame et râle. Ventouse du vide, soufflée de la glace, où se gante le givre de l'absence. Entre de la mise à mal, où
souffler n'est pas jouer. Et le ventre des abîmes crache le premier venu et recrache le dernier. Et le trou tire le nerf du miroir, ronde au fond des mondes de l'ombre, où dansent les morts au miroitement des échos de mots morts, enlacement du cœur, où la bouche ouvre son aveuglement, fracas de barbaque et harpie du pire au creusement où pouffe la tête. Et le corps se perd dans les signes où le double argue à même la voracité de son vide. Charpie aux traînées de la carne, cruciverbie où se dégluent les mots à queue de la croix. Arche de lumière noire, nef de cendre, et proue sans tête au brisant des murmures de la matière. Largue tout, garde tout, et cague tout. Un corps à bon port, au port des morts. Et l'ombre se retourne dans sa croix de vide, et les stigmates de la langue se déchirent dans la sainte élévation de la croix d'ombre. Brasier des prières où la chair s'accroche au corps, larmes de lumière dans la cavité de l'œil, ciel des cieux au retournement des signes, blessures des nuits recrachées du cœur des gémissements du non-monde, comme des vomissements de corps au sol de l'acceptation. Et ce recrachement de la croix d'ombre dans les cristaux de la lumière noire, aux rubis des larmes, aux pupilles des prophètes, aux lapidations des ombres, au Golgotha des pierres. Haut et bas, bas et haut, bas dans le haut, et haut dans le bas de l'étoile. Jaspe de sang noir, saphir d'azur glacé, calcédoine laiteuse, émeraude d'eau morte, sardonyx d'ombre, sardoine de faille, chrysolite de vieil or, béryl des grands fonds de ciel, topaze crue et pâle, chrysoprase mordorée, hyacinthe rougeâtre, et améthyste au pourpre du cristal, tiare le crâne de lumière dans les plaies de l'infini relais des morts. Déroulement de la langue d'ombre descendue de son lait de sang, au chichi des corps, au blabla des morts, flotte du pire au cri de crâne, et le verbe de vie à la verve des morts. Et chaque mort rend son rôle, et l'acte ses coulisses de sang. Et les corps se tordent dans l'aveuglement du langage, où les mots morts abrasent et feulent dans le trou de la bouche. Chapelet de crâne, aux momies des mots bulles, radotement de l'inné, et trouées tombées qui percent, brillent, percent encore, et perdent à la lumière jusqu'au bas des brûlines assez de cris à découdre le tendon de la plaie. Et dans les anneaux de la lumière noire, le totem de sang se délangue, se revit, barbote à bord, clapote, siffle, racle, pousse, et repousse la succion du non-être des corps traînés à la surface de la voracité première. Capitons de l'envers dans les crassiers du miroir où s'irise l'agonie du langage. Et les cratères poussent le gouffre, où pouffe le trou. Et les bruissements du vide au bourbier de la course des morts sur le radeau des remous d'ombre. Et battre la carne dans ses radotements, et arracher le nerf totem qui gicle au cri de son trou de sang sur les bruits de la langue noire, comme un nid de cygne où bruissent des brassées de croix de glace, où la tête tape le vide au nerf d'ombre qui serpente au gueule à gueule, face à face des éclats de l'origine du corps à l'origine du mort. Et les corps empirent l'agonie des mondes à l'entrebâillement du gouffre, où la terre gère et ingère, et tordre la langue dans l'essorement de la douleur. Perles de sang, étoilement du cristal, où se désagrège le crâne, et des carcasses déambulent, clopant dans les bris des broyages des glas de la vie. Et l'ombre glape le vide, lape l'encre, qui fuse dans les eaux noires de l'angoisse où cache la carne. Jet de trous, jeu de gouffre des cygnes qui giclent, giguent, zèbrent,
creuse, meule et ahane dans l'antichambre des morts où besognent les succions de l'origine. Là où se dilate l'œil vide aux écrasements de la matrice du miroir. Les ricochements d'éclats où le trou pétanque les crânes et suaire des abîmes où s'éteignent les étoiles. L'univers est dans la nuit, car la nuit sera noire et blanche. Gérard de Nerval. Et la lumière noire est dans les corps, et les corps ruminent cette matière noire de la lumière recrachée aux confins de la vie, et abolir ses règnes aux marges de l'angle mort, et s'habiller des mots morts au désert des signes, au sans conscience des ondes, vide et vent. Du baiser de la première au baiser de la 13e, de l'énième à l'exième. Les volontés du corps, les volontés du mort, dans l'ombre d'ombre de l'ouverture de la bouche. Valve du sas, spore des rêves, sac d'affre, au rouleau du pire des peines. Et le double décloue le mot corps de sa croix d'ombre et ouvre le rite de la dévoration de la chair. Car qui mange le mort fait le fort, et qui mange la langue de son mort dégueule le néant de ses doublures. Au va-et-vient des bouchées de glace, tournent les cuillerées du rouet des nerfs. Mot à mot, corps à corps, mort à mort, bloc à bloc au nectar de la fente, comme un corps, comme un mort, encore mort, dans la valve de sa douleur, écuelle de la plaie, et une cuillerée pour le corps, et une cuillerée pour le mort, pour faire grandir le corps, pour faire grandir le mort, au bloc d'encre noire du ventre de l'ombre, où se gavent les doublures, et les spires de l'abîme aspirent le déchiquettement des chairs en myriades de particules d'anti-lumière, au béant du non-être, dans ce jamais né du jamais mort, afin d'y grouiller. Et alors, le corps n'est jamais né, et le mort n'est jamais mort, et les non-nés mangent goulûment les non-morts, de bouchées en bouchées inadvenables. De non-être en néant, et de néant en non-être, et d'ombre à ombre dans la caverne béante de l'origine. Et c'est l'enfer de la terre noire où ce bras est double. Au néant noir de la matière séparée, comme des poches de mots morts remuées à la surface du sac où se maintient la non-vie de la non-mort. C'est le gouffre de l'entre-deux où tournent les corps niés, où tournent les morts niés. C'est le ni vie ni mort, à même son non-monde, qui n'est que l'immonde de la langue écrasée dans ses doublures vides. Et ces doublures de vide ne sont que les échos du miroir noir qui traverse les bas-fonds de la conscience, qui se crève à l'angle mort de son non-monde. Corps bis, corps terre, ex-corps, ex-mort, gogo des mots, gaga des morts, gobe gave. Et maintenant, joue ta peau, joue ton corps, et joue ton mort sur l'échiquier des gouffres. Et trous s'embondent dans le crâne du non-être. Une langue de flamme remue dans son puisard qui recrache des caillots de sang. L'étance de lumière noire au guépier de la cave, âtre amer et ressassement au mu des doublures, qui s'agitent, cancanent, clavotent, se nouent, s'enroulent, vocifèrent et cisaillent le nerf, comme des cristaux de sang retournés dans le stigmate béant du non-être. Éraillement, susurrement, esclaffement, blabla, baratin, bris de cygne, éclat de verre, sport au tollé des ombres, au caïnca des sans-corps, au cordon et dons de carne faisandée dans la soute du non-monde. Et à la surface de l'abîme, la thé de la face, en thé de sang, aspire la nappe d'ombre, nappe noire où se désagrège le trou de la boue. Là où quelque chose remue encore, comme une dernière doublure qui dépaisse la guenille, déloque la chair,
secoue les lambeaux et tête le sang des nerfs jusqu'à la pesée de son puits de vide. Peau de corps, peau de mort, comme une gourde molle qui se vide dans les terminaisons nerveuses du langage. Craquellement du crâne, moulé de cendres du niais, où l'inné forage son propre trou noir. Face à tout, face à rien, au delta des succions de l'aveuglement, où se tord la bête au pan de boue lourde. Noyau d'écrasement dans la galerie du rêve, où agonise la lumière des cygnes, où s'innerve le baiser de la terre nourricière, au centre de la succion des corps, comme des grappes qui s'agrippent à l'avalement du vide. Et une ombre cherche un corps, et un corps refourgue son ombre à la lumière noire du langage. C'est le délicat repas froid des morts au bord du corps. Et un corps retourne sa poche de vide pour en faire ce sac de néant, dans une auge de sang mort, où peigne, pain, vin et totem, qui pèsent sur le non-être afin de le crever encore. Clou, trou, sang de fente, et trépant, râpant, raclant ses lots de mort dans l'artère vide de la croix, brasier d'étoiles au pan de cendres, et chuchotis, et crissements, et glissements des dépouilles dans la passe et le manque, et trop de corps, et trop de morts, et empalement des corps, et empoutrement des morts, et virer le corps, et vider le mort, et des particules de mort noire flottent dans l'espace, et sucer le vide jusqu'au néant de la bouche d'ombre où se déchire l'anneau blanc de l'âme, et rendre son gouffre de néant, et cracher les cendres dans la fente, et des langues s'enroulent dans le baiser dévorateur du néant qui les vide. Bouche béante de la fente d'ombre, et de l'agonie du langage tombe l'obole de la langue du mort. Et un non-être, dans son suaire de glace, serre ses lèvres de terre comme des lèvres de pierre dans le baiser du silence.